APHLC kachesong anokbe atum aphan karchopon. Pini arni tili apor Hanjanglangso Sarlip Terang arong along All Party Hill Leaders Conference APHLC pen kachesong anokbe atum aphan karchopon. Sonsi me charipon Bongpo Kathar ame kepha lamthe lapen aluhi pachinipon Pranjal Kro si apor en. Adunthu aluhi aman pen J I Kathar meiphu, Angtong Ingti Kathar lamjai sarpo, Kursing Timung Organizing Secretary, Bikrom Teron LA in-charge anparta manpeng kedo kethe kiding atum chetongdun. Jasemet bangso me kephapon lake kedamtang West Karbi Anglong Baithalangso along APHLC asong pen armu chejeng mass rally ahut Hemprek longle tik netum sangse pu rongsoding kesarlang ajok raikom asaikhi atum nep ingnangsi phatek bengpon etlo. Lapen puthot kejokthu anparta khei anokbe atum aphan ansose kachesong jakong horang mate ke-or kechamdun angthek rat pen chepaklangpon. Pinpur me kedamtang ihut isi prekjam a-political party asong atum setame Karbi akhei rengdok rengni pen dolong nangji pu kematha mate Hemprek kangthim longvek nangji pu pen nangchesongbom vangbomlo. Bonta songjapo songjapi kachekrong atum kaphere aphon ketan pen ajok methang methang apok le pleng tame pu mathasi methang methang atovar chisui rep ajok prungjin prunjansi rat aphan pamanghuprong nangdolo. Halaso ahut komatne korte ingjir ke apran setame dam nanglo, avi aphik setame palangbung nanglo, anparta kechok ketheng pen hele amu kero tekok teki ta phonang dolo. Puthot kachesong amede mep riri tanglo pu rat atum mathasi non amat APHLC pen henlo khei kachesong avi aphik kibu kechengthu pu thekthulongsi puthot rat amek prangsi kachesong achatai along kengkam nangchejorthuji angring dotanglo. Lasi kechunchunche lake aporsi ethanpo. Bonta Hemprek kangthim kar-i mate methang alongri cheraikomji aphan pu mathasi puthot kengkam chejorji aphansi chisikthu dingdang tanglo pusi angkrak pen birta longdun. Ning kapabom atum pen te ho-or kipi atum ongmulang, labang le jasemet itum rat atum abangke bor-i nang. Tangte pini amei along bang ko-an bak armu chetong iki? Pini dak abangke apharo si do, netum ahin pen ameipi kehang un-edet abangke lahelo, jasemet la district administration atum ahin pen abangke non amat laso abangke tengthip do, ake-ong chingrumri lapen angtan ason akam along chingrumri laso abang pasikpik do. Lasi pini abangke itum dak hem arlo si itum kenangsot kenangsot atum si chehang si dak pini abangke ro archo lasi kero karcho tame kadokave ke dak nangle-et un-e setame lamdun pen abangke kadokave ta labangke ro archo abangke dobomlo lake. Lapen la ingtontelo along kaprek kaprek adim dam tame labangke ro archo abangke doponbompo. Non next kenat nanglitum labangso amei kebiponji pachesik ponlo? Oh, ladak si do, dak si do pachesik avelang he seta labangke la constituency committee atum ta haipo, komatne ke rong pen haipo. La kero karcho aphan abangke netum isi aron sikvet lason avelo. Komatne jongjong ta hai, mane ahem chehang dak pen anesan chora pen nangpu ta hai. Komatne tovar chetong lok pen, jodi neli vang, ito dot tame puho pak nar vang pu ta hai. Lasi kero karcho abangke lake jongjong ta hai, rong isi pen ta hai, PS committee ta hai, CC committee lake dopo lake. Lasi kadoi han ta komat ma kero karchoji aphan abangke itum abangke la tovar abangke lake thupsin. Pen vote ta inglong aso ansi pilong chotpo pu kaphere, hala keche atum kaphere pen apotsi la aron ke nangpaselam longledetlo. Lapen hala BJP atum abangke lake ahut hut pen non amat non rengtik an, ne inut banghini non rengtik an MAC haibom nangji lakpo, mo apo asomar atum, asomar atum ke hai hepin ta melo, virdet ta melo, hala atum abang matha, lasi aron abangke selam ingtungtedetbomlo la BJP atum abangke. Rahul Gandhi aphan BJP a-party pen criminal case kapabon aputhak pini Congress party atum pherangke amei kangni. Pini There chiklo niphai 31 arni Nijang Karbi Anglong Dongkamukam Congress Party office along Rahul Gandhi aphan BJP a-party pen criminal case kapabon aputhak pini Congress party atum pen pherangke amei kangni. Rahul Gandhi aphan BJP a-party pen criminal case kapabon aputhak pini Ratul Kalita, Chairman Social Media APCC, Bimal Dole, State Coordinator Social Media APCC lapen Sing Teron WKA DCC meiphu atum tongsekot pen Nijang Karbi Anglong Dongkamukam rongsopi Congress asai hem along pherangke amei kangni pon alamthe ke BJP government mate Modi aphan zero balance along black money atangka anuttin abangphu aphan ta tangka kethapji alamthe session along karjupon ajoinesi sorkar kacharibom atum Rahul Gandhi aphan case pipon lapen Rahul Gandhi aphan Rahul Savarkar pusi Modi ahin pen session along ningje. Bangso ajok kedo-an a-Congress a-party atum along along mei ingnipon. Kheroni pen Kamsing Dera, Karbi Anglong News Channel. Sai tiki amonit pen chenglok gute khai pen chenglok pen nai pusi Bharat Jodo kedabi lo, lasi laso amonit si ako mane akhei aso aphan mane OBC dapat mane aphan amonit akhei aphan kelang more kelang select ko operation ta. Sita alam ke ave pi athe si la non mane laso BJP atum laso si ke ala Modi pu OBC atum kelang select. Lai kali. আৰু সেয়ে ভয়তে তেওঁলোকে আজি কম্পমান হৈ পৰিছে। আৰু সেইকাৰণে ৰাহুল গান্ধী ডাঙৰীয়াৰ যি কণ্ঠ, যুৱকৰ কাৰণে যি কণ্ঠ, যুৱতীৰ বাবে যি কণ্ঠ, মহিলাৰ বাবে যি কণ্ঠ, কৃষকৰ বাবে যি কণ্ঠ, নিবনুৱাবিলাকৰ বাবে যি কণ্ঠ, সেই কণ্ঠ ৰোধ কৰাৰ বাবে তেওঁলোকে গণতন্ত্ৰক দি জেপি হত্যা কৰিব খুজিছে নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়াই। আৰু সেইকাৰণে আমি ক'ব খুজিছো যে এই যিটো ক'লা দিন, এই যি ক'লা ডাৱৰে আৱৰাৰ দৰে যি পৰিৱেশৰ সৃষ্টি কৰিছে নৰেন্দ্ৰ মোদী নেতৃত্বাধীন বিজেপি চৰকাৰখন, আৰু সেই ওপৰলৈ কিন্তু ৰাহুল গান্ধী ডাঙৰীয়াই সদায় আগত থাকিব। যিমানে তেওঁলোকে অত্যাচাৰ কৰিব চেষ্টা নকৰক কিয়, যিমানে তেওঁলোকে ৰাহুল গান্ধী ডাঙৰীয়াক জেলত দিবৰ চেষ্টা নকৰক কিয়, সাংসদ পদ খাৰিজ নকৰে কিয়, ৰাহুল গান্ধী ডাঙৰীয়া ৰাইজৰ পক্ষত থিয় হৈ থাকিব, সমগ্ৰ কংগ্ৰেছ দল ৰাইজৰ হৈ থিয় দি থাকিব। Ekup tomon arve thepi kevang pen ajok hem rit kirudun. Non malom botor bokan kachelar pen ke-ongdung adim along tomon arve lapen herai keklo ajoine hem rit pen danglok school ahem lapen tovar anta thengpi thengphrang bap thipsi thekponlong. Lapuson apor ahutsi lakha sirkep Amreng constituency kaparlo Taseng Rongkhelan arong along Ekup tomon arve thepi kevang pen LP school lapen hem rit kirudun. Lapen lapu Jirikindeng pen Taseng kacheleng atovar anta thengpi thengphrang bap thipsi thekponlong. Bangso abirta ketokponbom apor ahut anke monit monor kanahok lapen areng ahu keso arjuponlonglelang. Kheroni pen Kamsing Dera, Karbi Anglong News Channel. Longle alam ki pen ajok Joya Ronghangpi apran kedam nang. Dokmoka Police Station keparlopon Samtaro arong amekar Tarun Taro achor Joya Ronghangpi apunu apok-et Joy Ronghang atum angbong kachetengkheng ajok Joya Ronghangpi apran kedam nang. Pini There niphai 31 arni adap porphai sirkep ra chitim apor Samtaro arong amekar Tarun Taro achor Joya Ronghangpi lapen Joy Ronghang angbong longle alam kachethanbom apor ahut Joy Ronghang abang Joya Ronghangpi aphan menmen katengkheng dut ajok Joya Ronghangpi ahem asor lapen asopo ningkan kethom aso aphan pamotekang nangkoklo pusi birta ripdunlong. Bangso alam arjulongsi Dokmoka Police Station atum adim along an humri damsi Joy Ronghang aphan nep ingnangponsi non amat ke karju katarli ponloklang pusi pachinipon. Phuloni pen Bidor Sing Terang, Karbi Anglong News Channel. Uphong rong asar ta do, Phong Tokbi pu. Phong Tokbi ta nangdun apotsi, aman apeng do apot pusi. Ne ta kove pe ne lep pilo. Anke inut Dimbeswar Tokbi asopo do, Dewa pusi pu. Alang ta aphi nanglelo dak. Amat bang athom. Alanglitum bang athom neli. Ini lo he. Kove pe ne alam chelo Uphong Tokbi arong asar abangke kove cholang. Alangli abangke choche. Amat menmen nangkapinpur ke lalo. Longle aputhak alam. Kopisi ne ong amen alang along kechojor dak ma pu ta chipu le. Ne sopi ba. Isi jor del. Kolam le. Seta alangli pulo ne kejor det dete. Ne longle ke pulo lata. Ta jasemet aning kejangje abangke hala ne, neli ong ta pu pumvet mati. Pu pumvet ma asopi aphan amen bikangkok le. Amat ke office pe ne chedam ta alang abangke chaklo. Laso apotlo lasi anke dak kevang abangke nangchethan jom puson ta kali aning ethi si kevang. Mane lake aphrang envekji ajaso bon, netum ke chinine detlo. Amat kove ke pachu helang po ya la, ya la chethan seta. Anke longle alamthe pinpur pe amat ke plung arlo. Komat abang lo plung? Hala. Bilughat pen kevang monit abang he. Amen sum. Rong ke Joy Ronghang pusi kipu. Ne Babu Ronghang pusi amen ke. Ta rong ke Joy Ronghang pu pu. La karplung la bang ko-an bang karplung, inut karplung ran ma mate la bang thom karplung ke. La bang thom ta pende ma cherapdun son do ma. Dak si tot rong. Kali atum cherapdun son do ma. Cherapdun ne jaja jaja pu alam la. Man ke ne bang ta chuhui lu ma pu memen chelang lo ke chaku si ota, chaku ta theklongle ne first ke. Amat ajam rong pensi nangchethap joi. Amat ke toklut lo dak. Anke asopi abang ke aya aya pulo, ho hem kan lo, ne ta kevungdun ta un-e lo. Memen ke chinidetlo mati. Amat ke ho hem la tok amlut lo ke son awak kangduk lo.